viaggiatori troveranno il treno regionale 3001 per Ravenna delle ore 11:36. Passengers can find the train regionale 3001 to Ravenna, with scheduled departure at 11:36 minutes.